lethu ziyabalandela abakholwayo. So xa ukholwa kufuneka ujonge into ezikulandelayo ukuba zizona ezi ekuthethwe ngazo uYesu. Haleluya. Haleluya. Uthi ke omnye hayi mina ndilandelwa zizilingo. Ewethu funda amaRoma chapter 5. Ithi njengoba sikholwa ke asizuzingca ke ngokukholwa okuphela. Sizawuzingca nangembandezelo ezi. So ungacingi uba ke ngokwena xa ikhona lempazamo ebandleni futhi impazamo enkulu bathandekayo. Leyo baxa ulingwa ucinga uba ukho entandweni kaThixo. Akwabe kuthiwa benzolushumayela yona. Leyo baxa ulingwa awukho entandweni kaThixo nawe uthi uthandabuza hayibo ingabe mina ndisakholwa kakuhle. Amen. Amen. Hayi nibokhululeka. Oyena muntu osengxakini yokulingwa umuntu ophakathi entandweni kaThixo. Usathana akanaxesha lomuntu ongekho entandweni kaThixo ngoba ongekho entandweni kaThixo ungakuye. Amen. So ubuzihlayele nje wena uvuyiswa andithi ambothandazela ukulingwa ungayenziwa yilona. Kodwa ndithi uba uvuyiswa kukungalingwa wena ikhona ingxaki phakathi kwakho noYesu. Kumnandi bathandekayo ungalingwa. Amen. Kunjani? Kodwa ndithi uba wena unyaka wonke uyabekwa nje abantu belila bethini bethi uyaxawa nje kanti izinto ukuthi zenzeka kokubazalwane uthi utabekho entandweni kaThixo. Xa bengqina abazange belila becela imithandazo bethi abalali yazi ba lo muntu usentandweni kaThixo. Amen. Sendakwazi. Amen. Sendakwazi. Amen. Amen. And isign leyo ba uYesu khona kulomkhumbi ogibela. Amen. Niyeva nabathandekayo. Hayi ndikhuthazwe ubungqina balaphuti. Amen. Amen. Xa uva izivunguvungu yazi uba uYesu ukhona. Amen. Aye niyakhumbula ethi maswele ngaphesheya. Amen. Ya wathi uYesu makuwelwe. Ithi iBhayibheli nawehla wawuthona ezantsi emkhumbini pha wathi avele walala uYesu. Bacinga abanye wayezilalisile wayikhathele. Kodwa izwa lithethile lilo elithatha umuntu liyombeka kula ndawo. Kuba bendisazi isilungu bendizothi no matter what. Ayike sathi isivunguvungu sathi isivungu. Niyasazi isivunguvungu asasenziwa yintoni? Kubani ongaphakamisa isandla athi ndiyasazi mba sasenziwa yintoni isivunguvungu. Zampi stick sweet. Ungakulinga nje uMsatani ngoba ubhalwa ngaSathane. Andimfumani noSathane but ndifumana nje ndifumana. Leke. Ude umnando naseklasini uhleli phambili. Ucinga uzoba safe ngoba phambili. Sasenziwa into lesivunguvungu. Mama. Sasenziwa kuba kufuna ukubona ukholo lwabo tata. Oh, wena ke uma mphendula umbuzo uthi sasenzeka kuba kuthini? Vele wayichutha. Haleluya. Amen. Mina ndifuna into sasenziwa nje. Kodwa masimqhabele izandla mama. Ngoba yena ugijime waya kulamasifeke sathi nina balukholo uncinane. Kaloku ngelixesha bathandekayo uYesu ethi makuwelwe ngapha yangaphesheya. Uziphinde uyijonga lapha. Ngapha yangaphesheya kunomuntu onamadimoni. Kama amadimoni lamuntu ayepha ko 6000 emntwini oyi1. So esisivunguvungu sasenziwa ngawo amadimoni kweliyacala ekuthiwa makuyiwe ngakulo. Ababengenangxaki nabafundi. Amadimoni anengxaki nalomuntu ohamba nabafundi. Amen.
So babezama amadimoni ba ayizama ngandlela yonke uba uYesu angayofika, uba lo mkhumbi ungayofika. Ukuve xa ulingwa uThixo mhlambe ekudirecte entweni ethile, andithi yonke into imelane nalento oya kuyo. Uyive? Nike nive na? It means kaloku kunemimoya, kunamadimoni aphaya akanangxaki nawe, anengxaki nalomuntu ohamba naye. Ile nto uyezwazi la, uyezwa ehlele esazi uba ukhona la mfo ngapha. Yiloo nto ke ugquthe lwaba lungaka ya ngenxa yalamfo owaye nengxaki eyophululwa nguYesu. Bazalwane, yazi bimnandi ndiyenza series imnandi lento edigqiba kuyithetha. So siyambulela uThixo ngokubungqina ukusikhumbuze uba sikhuthazane. Amen. Hallelujah. Ifamily yakwaNciweni ke bathandekayo neyakwamlandu azikho namhlanje ngenxa ke kaAdam. Amen. Amen. Ngenxa kabani? Ka-Adam naba ngabalwa Adam yedwa, ngenxa ka-Adam no-Eva ukufaka lokwangeniswa yiloo nto. Hallelujah. So masibagcine ke emthandazweni sithi sibe siyabonana nabo. Hallelujah. Yeah. Okay. Nami ndiyayicela imithandazo, ndinento endishota ngayo encinci nje bathandeka, andiyaxoka enkulu. Ndinento endishota ngayo enkulu. Ukuze ndikwazi ukusebenza ngcono. Amen. Andizunaba kodwa ukuze ndikwazi ukusebenza ngcono. Umsebenzi undongamele. Into kunento endishota ngayo yokusebenza ngcono. Hallelujah. So sixolise ke nokufika late. Siyasabanjezelwa sisithuthi. Amen. Bese ndisigiyerishile konba ndiyaphuma endlini. Hayi ubambo lwami lwala bamandiphume la organize transport. Amen. Hayi bendizawuthi chu wena ndifike ndisebenze ndihambe ndiyophumula. Hallelujah. So ndiyambulela ke uThixo ngolithaba. Amen. Amen. Yeah, so kan ngilinde ke bathandekayo kwabasePetros bokuqala. Lana uzayifunda indawo ethi kwabasePetros. 1 Peter chapter 1. Petros bokuqala chapter 1. Iyakhona la ngoma ethi ngithina la ngotivile le exuliwe ukuthi eyobasinqoba ngaye. Mina bendisahleli phaya umuntu okholwayo indodana unokuphila umuntu okholwayo indodana unokuphila umuntu okholwayo indodana
ekufeni. Haleluya. Ungenile ebomini obungunaphakade. Akasoze abhujiswe ngoba ekholwa. Hey, into ezakuthatha ikusezulwini inye kukukholwa. Yonke into omkwena abayitshoyo epulpit, thatha le tshoyo iBhayibhile. Into ezakuthatha ikuse ezulwini inye kukukholwa. Yazi ba uyazazi ezinye zakusezulwini. Kodwa zizithi ubuva zithethwa sithi. Uthini ngalethethwa iBhayibhile? Ukukholwa kukuthembela. Finish. Ngadambe kuzigilike nendoni. Xa ukholwa ilonto uthembele. Beniyazi uba yilento ezibizono zenu zicikwe. Akho kwamuntu uzwambe yobabuza qalapha kum akho kwamuntu oxolelwe izono ngoba ecele uxolo kuThixo. Thina twista ngabo. Mina bendifuna ngoke sithethe izinto zeBhayibhile siziyeke zase-SCC. Amen. Siziyeke ikawe yami ithini ndithi kuwe. Akho nomnye umuntu oxolelwe izono kuba ecele uxolo. Khatha noba anifune le nto. Amen. Kodwa wonke umuntu oxolelwe izono uzixolelwe kuba ekholwa. Amen. Wenjenje uYehova ukulithanda kwakhe ihlabathi wanqama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo ukuba bonke abacela uxolo, ukuba bonke abathandazayo ukuba bonke abazihlambululile andithi na ukuba bonke abazithobile phambi kaThixo andithi no. iBhayibhile bonke abathembele kuye bangabisi zacikwa izono zethu ngokuthembela. Phela ndifuna ukwazisa le nto ke xa uqhubeka ngoba ukuthembela ku-continuous. Xa uqhubeka wenza njani na uthembela ugcina isileki sakho siklini. Hayi kwenza ngathi ithemba loyana ithemba loyana ithemba loyana dingene tumi ithemba loyana ithemba loyana ithemba loyana dingene tumi ithemba loyana ithemba loyana ithemba ithi enye indoda Yesu bendicela undixolele andithi wena ngoba yibele ndicela okay Yesu bendicela uxolo ndonile kuwe so ndicela uba ngoxa ndifa ndingene ezulwini. Yesu ndonile kuwe so bendicela uba ke ngoku Yesu undincede ngale nto undikhumbule ke wawufika eparadesi ngoba ndonile. Laa ndoda yayiliphara, laa ndoda yayisisigelekeqe kodwa ngeke ufumane nakweyiphi indawo kuthiwa yakhe intolo.
ndisho lo wayelenga nosemnqamlezweni akhona indawo kuthiwa wacela uxolo, but into evelayo uba watshintsha ukuxhomekeka, watshintsha ukuthembela, wayeka ukuthemba abantu ngoba yena wathetha nalo mfo. Yathi le chap namhlanje oyini nabazalwana abasindisiwe wathini uYesu? Zange kube kuthiwa itsho zonke izono wakwazenza. Ndanithunuka ke nina ke bovangeli nonovangeli. Amen. Kale utsho zonke izono wakwazenza ukuze uYesu akuxolele. Khani ngibhapha nike nibabona abantu abame apha emvuselelweni bezwamkela uYesu, bathandaza umthandazo wokucela uxolo sebexolelwe already. Qhamu la mthandazo ulungiselelwa le mfundiso abayoyifakwa ecaweni. Akulungiselwa Yesu kula mthandazo. Yazi nathi manje akulungiselwa Yesu kula mthandazo, kulungiselwa imfundiso yasekhaya. Amen. Ngoba uyikhona enye indoda omnusisi wayembini yamazi la siziyo la sisi wayirong ngaphi la sisi. Wakhamba wayirong amadoda la lamhuqa. Amthinti papa ngaYesu. Engenengxaki noba uhlabe yahlazeka, engenandaba ngalo sisi lamadoda. Amthinti bajonga lo mqeqezikazi lo. Mayife lenja. Amen. All right. Bemka ngiyakhumbula. Ngicela ukubuza iphi indawo pha ethi Nkosi benzela uxolo. Ikona kange nithethe. Into kunawathi uthi uYesu banga ingaba bapho bamangaleli bakabantu. Uthini la sisi? Uthi xa address uYesu. Uthe kukhona mnye inkosi. Ndiyaphazama na? Ndiyaphazama ke ndiyaxolisa. Kodwa uthe kukhona mnye. That's when she was forgiven. Because ukuxolelwa kukukhombisa uba ndixhomekeke kuYesu. Ukusindiswa. Nina okay mandiyabona nansi. uPaulos wayengumbulali, masibayeke abantu, wayengumbulali wabazalwane. Amen. Kodwa izono zakhe zacikwa xa esithi ufuna ndikwenzeleni na? Gqibezela Nkosi. Ngelo xesha yatshintsha impilo kaPaulos yabhekisa amanqina phezulu. Because uthi Nkosi, ukusindiswa kukwenza ukuvumela uYesu abe yinkosi. Ayikokucela xolo kuYesu, sewaxolela eCalvary. Bawo baxolela. Ndifuna umuntu ozawundivuma xa uba ndiyinkosi. Amen. Athamkele xolele. Uba bendikwazi bendikhale ukuyenza ivangeli mikhi ibe lula njengobulula bayo. Ukusindiswa kulula. Kunjani ukusindiswa? Akukho into elula njengokusindiswa qha. Ile problem oba xa sebesindisiwe sibafaka ngaphakathi sibathwalise imithwalo ethulwe ngalamini besindiswa. Naw ngayojonga eBhayibhelini. Even noba wayesethandazelwe ngubani notata? uStefano wathandaza mhla ebulawa ngalamageza. uPaulos ephambili. Undipele nto kakho. uPaulos ephambili. uPaulos wayebasikizela. Nguye wayephethe ingubo zabo. Like this ebukele. Wafuneka kungabikho into ebasokolisayo. Funeka bakhibisele kakuhle amatye bekungekho into baba wathi ke lamfo uziya isentences zami ezingapheli. Xakekile. Then wathi lamfo Nkosi ndicela isono sabo ungasibaleli kubo. Kodwa konke wasindiswa ngenxaba watsho lonto uStefano. Kodwa xa sesithi ngokuPaulos ufuna ndikwenzele ntoni na Nkosi? Zacikwa izono. Zacikwa. Zacikwa.
ngoba ngokuyavela uba ngoku umenza uYesu inkosi. Nisalinde pha? Uyabonga. Lindani bathanda. Neve indaba yokusindiswa. Amen. Ndithi make ndikushiye nesisivakalisi. Xa uqhubeka ukholwa wenza uba uqhubeke ezulwini izono zakho ziqinile. Amen. Lento ke bendicela imithandazo yabathandekayo. Amen. Yes yesisipanela sokusebenza. Ngoba ngoku sekufutshane basiye ukukhonza ngecawe kuphela. Amen. Amen. Bible studies bayafuneka ngoku. Amen. Bayafuneka. Ngoba nami ndiyaziqaphela bepulpit ba eyininzi into endiyithethayo. So Bible studies bayafuneka. Amen. All right. Masifundeni ke. Qalisa ukushumayela. Bendisabulisa kaloku nandi. Yeah. Nalo ndikhulele African Gospel Church. Ndikhulele African Gospel Church. Awuvela ungene nje pulpit bawushumayela. Uqala ukuthi udina. Nyakazi. Ngathi ukhole futhi ucimba lo mfundisi akazoshumayela. Amen. Amen. So ungaboqhubeka ke. Ezinye insila ziphumi. Amen. Amen. Ezinye insila ze-right ngoba sisikhulisa isityalo. Khawuthi ke ndifunde. Sifunda bathana. Chapter 1 verse 13 to 16. Bayitsho njalo uMkhulu angakwazi ukuthi 16 bayithi 16. Andiyazi uba ifuna ukundithini esisihloko siyandiqunukisa. Andisusilandela futhi sithi isimilo sobuKristu. Uyayiba intshumayelo liphele isimilo sobuKristu, isimilo. Santo. All right. Uthi verse 13. Ngoko bhinqani izinqe zengqondo yenu ninobunqathu niluthembe ngokugqibeleleyo ubabalo oluziswa kune kutyhilekeni kukaYesu Kristu. Ngokwabantwana bolulamo ningamilisi okwekanuko zangaphambili ekungazini kwenu. Nithi ke ngokwalowo ungcwele wanibizayo nibe ngcwele nani ngokwenu kuyo yonke ihambo. Ngenxa enokuba kubhaliwe kwathiwa yibani ngcwele ngokuba ndingcwele mna. Glory. Amen. Sathi ke isihloko sethu sithini kanene bathandeka? Bente. Hey. Come class. Abe kusisihloko sami. Abe kuyithuma nje. Ayiboniyaba abazali ndiphuphe ndiyoshumayela elisuthu. It means ndiyahamba kule cawa. Ngoba inoba mama sendawuhlaliswa nguwe nje ekhaya. Amen. Yabona bangaya elisuthu. Ngeke ndibuye nyani. Uyazi ba ndixoki bathandela. Uthi xa ngithumela elisuthu nganizamela umfundisana nje. Amen. Umfundisana. Kaloku umfundisi ndini. Hallelujah. Amen. Okay. Ndifuna abazalwane abanjani? Yazibe sisazi isiXhosa sithi abahlukileyo. Bafa kuyo bagqina. Thina ke sibethe Alfred Nzothi. Funa abazalwane abahlukile. Amen. Abazalwane bafunwa ndim.
ngenxa yokuba bafunwa uThixo. Amen. Ndiyazazi ukuba mhlawumbe ndibuzwa neminyaka eyi-9 ndihlele ekitchen ekhaya kwabuzwa uba ndifundelani. Ndathi ndifuna ukuba ngumsasazi nokuba yimvumi. Zizinto endaqonda uba nje ezo zi-right. Ndandingazi uba ndixelelwa. Ndandingazi enye into mna, ndandazi le uba ndizawuya ereyidweni ndikhupha amakhasethi ndicule. Ndandazi loo nto ke mna ndaneminyaka eyi-9 kwango-1990 ngelo xesha. Ngoku ndiyazazi uba ndingumsasazi. Ithi ke ngoku le nto mandingabuyi umva bekwenzekani kwicawa edlulile. Amen. Ngoba ndawuse ndifike ndithintwe yenye into phaa ndihlala. Ofuna uba bekwenzekani kwicawa edlule amamele again egroupini, amamele ku-YouTube, amamele ku-Facebook. Uzawuva phaa uba bekwenzekani ntoni. Amen. Kodwa apha ebungcweleni sizamile ukuyibeka lento ethi ngokweseko eligama elithi ubungcwele nabangcwele nokungcweliswa lithetha ukwahluka, to be different. Amen. Ngokukhula ke andazi bakhuleke kanjani. Ngokukhula ke liya-aplya ke ngokweligama nasekuhlambulukeni. Haleluya. Kodwa kahle hle ubungcwele xa ndithetha ukuhlambuluka ndithetha ukuba clean. Amen. Ubungcwele kukwahluka. And akho nto nokwenza wahluke ngaphandle kwalo ongene kuwe ngaphakathi. Akekho. Akukho mithetho enokubhalwa nemigaqo-nkqubo enokubhalwa engakwenza ube yile nto ifuna nguThixo. Ngoba sithe ngidlule nje kancinci, nguThixo lo amenze umuntu wahluka, emenzela yena. Haleluya. Nikhona bathandekayo. Ngoku ke ndiyathandaza uba iNkosi indiphe abafundi. Amen. Mayindiphe abantu abanjani? Abahlukile. Ndithi mna uhluke. Andithethi ukuhluka okuthethwa nguwe. Amen. Ndithetha ukuhluka okubonakalayo. Lo muntu wahlukile. Akalinganiswa. Ndiqala ukuyithatha le point ethi umgangatho wokuhluka kwethu, ipattern yokuhluka kwethu ayingomfundisi ubani, ayingomama ubani. Bakhona abantu abakholwa kakuhle esirhala kubo, andithi bathandekayo. But ipattern yoba wahluke nguThixo. nguThixo owenza umuntu ahluke. Ngoba kahle uba singamzama ukucacisa ukwahluka kukuba sisidalwa esitsha. Kukuba ngumuntu ongazange ube nguye oko wazalwa. Umuntu osindisiwe ke make ndithi bathandeka at least kula veki yokuqala esindisiwe uyayazi into ethetha. Okanye kona yasuku lokuqala wamkela uYesu, then uzawuyazi lento endithetha ngayo ukuba sisidalwa esitsha. Amen. Ukwahluka uziba ndahlukile. Uyazi lento uba wahlukile. Ngelo xesha noba kuyanetha kwamaxesha, noba kuwa ikhefu, noba kunjani, ufuna ukuyohlanganyela nabazalwane ngoba wahlukile. Uyaziba wahlukile. Futhi uyazazi uba unjani wahlukile. Asizungenela ke ngoku bese kuthini ke ngoku. Ndifuna ukuxela nje kwele xesha lokuqala uYesu esanda ukungena enhlizweni yakho. Nansi into esithetha ngayo iba ngeyanto. Amen. Yiba ngulamntu. Amen. Ungaphili. That is sithe
nguThixo oyiphethini ngoku yempilo yakho, nguThixo ongumgangatho, istandard sakho sinye nguThixo. Akusezizo inkanuko ezimbi ezowakhululwa kuzo. Anike lidibana nomuntu osindiswe xa endiyambheka, uphonxukile ngoku, uphindele kulaa mntu wayekade senje umuntu enimaziyo. Uphindele kulaa mntu wayenguye ngoku. So kutsho ukuthi iphethini yakhe ngoku zinkanuko zakhe akhululwa kuzo, ayisengoThixo. Lo mntu akafuni ukulahlwa futhi ufuna ukukhunjuzwa. Khumbula lo, khumbula umgangatho wakho ngoku ukuyizinga nguThixo umgangatho wakho. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. So iBhayibhile ke ngoku ithi ke ngoku okwahluka kuverse bani ngane? Verse 14. No. 15. Nithi ke ngokoba lowo ungcwele wanibizayo, nibe ngcwele nani ngokwenu. Ivele ithi iBhayibhile kuyo yonke ihambo. Amen. Nibe ngcwele, that is nahluke kuyo yonke ihambo. Amen. That is nahluke kuyo yonke indlela yokuziphatha, nahluke. Ngoba eligama lobungcwele sikhulela inzima kakhulu thina. Amen. Linzima ngendlela yokubana kulula uba umshumayeli, ndiyayazi lo, kulula uba umshumayeli athi ningoSathane nina abangcwele. Ziyadibana ezinto. NingoSathane nina bahlukileyo. Nawe ngophume enkonzweni ulila, ufuna uThixo akuguqule, ufuna uThixo akwenzele into ezithi, ufuna lento yiyo. Ngathi besivale kwezo area last week. I-problem yebandla sifuna ukuzuza lento esesinayo. It's just that nje asazi uba sinayo le. Sifuna ukufikelela kwindawo esesikuyo kakade. Amen. Kana ngoba ningaphoxa kule sentence enzayo, nifuna umoya engcwele xa kungena inkonzo naye abe khona. Amen. Ngoba bekhona usuke naye ekhaya. Yo. Nikhubeke ngo. Kuthe baba. Mntwana zomhlaba. Jehova. Kutsho umuntu lo Jehova makade nami kuyesube. Nebona ndaba ungani mhlawumbe unganaka I guess. Nebona ndaba ungaqonda. Niyayibona naye indaba ungaqonda basona. Amen. Kuthe makwehle umuntu okhona. Sengithe bango ningathini xa engathi okuhle yiza tata. Ngilapha eTakwakhe kodwa athi yiza. Not uyiza kaqhubeka. Akeve bandikhona. Kodwa abantu andazi bazani banzayithini lento manje ezibungeke uzosho. Iyadibhida mina le. Kuthiwe bazalwane. Nkosi yami. Kuyafunwa uThixo yodwa. Uyephi? Niyayazi problem pha into. Abazali bahamba ngemizwa. Akhona amaxesha ekuvakala ingathi akekho uThixo. But into levi ngathi akekho inyama ingomoya. Inyama abakhona umaxesha kube ngathi uThixo kwi distance. Xa ufunda incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 16 chapter 6 verse 17 ithi kuba ndilibele nje lowo umanywe
noYesu, umoya mnye. Amen. Uyofuna umuntu o-united naye. Bendike ndacebisa, bendicela mna ke sijongeni iBhayibhile, siyeba umfundisi ubani uthini. Siyeba icawe iFCC ithini iBhayibhile. iBhayibhile ngale mini usindiswa wancamathelana noYesu. Akuzujika ke kunjalo ugwada. Ngexesha uncamathelene nabani. Hake ngoku into efuneka ebandleni yile. Xa ndicinga andithi ngogwada. Into efuneka ebandleni yile. Ukuziqonda na uba ukugwada oku akuseyinguwe. Ubuqonda naba ukugwada okwayisebobomi bakho, because ukugwada oku uhamba ngenkanuko enjani embi owakhululwa kuyo. Mandicela uyinika imizekelo ethi ndishumayela kamnandi nani bayacherisha bavandle bayacherisha. Emeki gauza nditwa uthe uyashumayela namhlanje. Masilehle kanti. Sanibonani. Sengiyakhuluma. Okay, basifuna phambili step phambili. Bengicela ukubuza. Niyambona lo muntu omeyaphetha kwami othanda bamfutshana na kodwa kum. Niyambona bathandeka? Okay. Mna ndithi unyanami chomna kuwe. This is my son. S-O-N, not S-U-N. Ndithini mna kuwe? Kunyanam lo endikholisweyo nguye. Na uthini wena? Banakhala ukuphendula. Ndithi kuwe andiqale kwesi simastori. Uthini wena? Ndithi kuwe nyanam. Ebehlele nguye uve ngabani? Gama ndithi uthini wena? Khawuze qoliza qho. Ndithi kuwe unyanam lo. Uthini wena? Kutheni uthi unyanam? Uyamazi. Siyefana. Ikhona into efana nam apha? Ikhona? Into impumlo le. Bathi abanye impumlo. Bathi abanye into hlobo, abanye bathini? Yile nto kathi uThixo yiba yiyo. uThixo ukwenze wayile nto ayiyo. Suyozama ukuba yinto, suyozama ukufana noThixo. UbuThixo, imvelo kaThixo xa ekuzala usindiso, uba ne-genes, uba nofuzo lukaThixo. Kunezinto ezibonakalayo already ba lo ngokabani. Hallelujah. Hake ngofuneke lo ayiqonde loo nto. Amen. Funeka thina. Funeka athi ehleli yedwa ajonge uyise. Amen. Ajonge banyo yena. Ingabe ndiyiyo nalento utata yiyo. Amen. Afunekanga azame ukuba ndim. Amen. Akuzanywa ndimenzile wandim. Amen. Yena ufuna ukwenza kwakhe kuveze kuye ukuba ngowami phambi kokuba kungqina abantu.
Because xa engaziqondi yena uba ngowam, bazawuthi abantu phaphandle ingaba ngokamkwena nyhani na. Ngiyayibamba? Sorry. Akho mzabalazo ekufuneka wenzile ukuze afane nam. Uyafana nam ngokuzalwa. Andinawe uzaliwe ezulwini. Ithi le nto uyafana noThixo ngokuzalwa. Unemvelo kaThixo. Le nto athi uThixo kuwe yiba yiyo. Yile akwenze wayiyo ngokukuzala. Awuzuyozila kudla ukuze ube ngcwele. Awuzuyohlala entabeni 100 days ukuze ube ngcwele. Uzalwe ngongcwele. It means ungcwele. Wena kufuneka ube nayo yazi loo nto. Amen. Jesus. Yiqonde wena loo nto. Awuzuhamba uyocela uxolo ukuze ufane noThixo. Hayi. Ndiyazi le nto ye-forgiveness. Safuna sike siyishikisha. Amen. Woo! Hallelujah. Amen. Nikhona bathandeka? Ngokwebandleni ubungcwele ukuquka lecaweni. 1. Ubungcwele ebandleni kufunda iBhayibheli. Ebandleni ngokubungcwele kuthandaza. Ebandleni ubungcwele ukuzila ukudla. Ebandleni ubungcwele ukunikela. Ebandleni ubungcwele ukuyozihlambulula kumfundisi. Bese kuthiwa ungcwele ke. Kanti zonke into endiba kuzibala zenziwa ngumuntu ongcwele. Amen. Hayi madoda. Amen. Dithi ezi zinto zenziwa ngumuntu onjani na? Ongcwele. Akho nto nokuyenza umiki uba ngane voice efana neyami. Already package. Yo ngeke bazalwane. Hayi kodwa ngoba nendiva. Akazu practice i-walks zikayise ndifuna ukuhamba njengotata. Ungathi utata wakhe uthi ujijekile xa ndiva. Akazu practice i-walks abethi. Uthe zihambela pha ziyazenzekela because uzelwe ndim. Igazi lam ufuzo lwam lukuye. Amen. Kodwa abantu abasindiswe yabona ubani ivanga namhlanje yayiyeka nangokusindiswa. Amen. Nikhona? Amen. Kangangoba nobe hamba apha ndile ekhaya. Xa kucaba mhlawumbe kuyadileka ubuye esikolweni. Uyambona wakho. Amen. At a distance uyambona nankuya. Kodwa kutheni ningakwazi ukuzibona kuwe? Ndithetha ke bandla apha noKristu. Amen. Nikhona? Kukangaba ngamanye amaxesha ukuthi mayizala umntwana kuthiwa unithathe nobabini. Right? Nobanjani? Nobabini. Kuthiwa hayi ibe nomona ke kule game kuthathe unini. Kuthiwa hayi uthathe uyise. But iyavela uba uzelwe phi umuntu. Amen. Ubungcwela kuyonto esetyenzelwa akho ndiyitsho indlela sisipho. Amen. Ukwahluka. Hayi manje bathandekayo. Kanti manje ngo 6 to 6 nifuna ubungcwele. Kenani ngo 6 to 6 for a fellowship. Amen. Amen. Sanufuna into eniyiyo. Amen. Hallelujah. Amen. Lo mzekelo wami uyaphuhlisa le ntshumayelo. Amen. Amen. Ayihlala phansi miki ngathi uyatshisa le ndawo.
kuthiwa ngeke ulibone izulu ungenabo ubungcwele. iBhayibheli itsho njalo, ithi ngeke ulibone into izulu ungenabo ubungcwele. Bazame ngokutolika ke ngobazame abantu abaya ezulwini ngabangcwele. Yilento ethi iBhayibheli ngeke ulibone izulu ungenabo ubungcwele, ungenako ukwahluka. Abantu abaya ezulwini asithi lo uyaya kube sitsho, sibona ukwahluka. Sibona ufuzo lwasezulwini kulo muntu. Uthi besethini lo uyaya ezulwini. Uyazi uba kukhona abantu kubathathe kubafaka ezulwini, ibandla lethi ngeke bahayi. Because ibandla litoli kubungcwele ngeyalo indlela. Hayi le kaThixo. Ubungcwele luzalo. Amen. Ubungcwele yintoni? Yo! Ivana abanye kwenye ilali. Ivana abanye kwenye ilali bathi sikhathele lo uthetha ngotatakho. Batsho kuYesu, sikhathele. Lo uthetha ngotata besicela usibonise uyidlo. Wena ikhumbula impilo kaYesu. Obone mina. One utata. Uyayiva isalvation bandizamba ibe yilento eyenziwe yayiyo nguThixo. Amen. Obone mina bone utata. Amen. uYesu wayezazi ungcwele. Wayezazi uhlukile. Amen. That is why what Petros is a pig. Limani uphuma ungcwele okuhle. What Petros is a pig ethandazani nalo. Wathona usisi even indlela othetha ngayo iyakungatsha. Sithetha namhlanje ngobungcwele, hayi obungcwele ubukade bazi nami bengibazi. Sithetha ngobu beBhayibheli. Indlela othetha ngayo yahluthile. Ivani. Oh Nkosi. Kumoya lo ndenzisa lento ukuhluka uyofika kube nguwolule ezinyama kodwa umoya lo akundi. Ukhenza kakhulu. Benti. Good, thank you, ma'am. Paternalistic suit last week. Last week. And Pazamela, the Valentine. Lotting next case. Oh my God. Bapha abantu abasindisiwe. Seqoka. Senjani? Seqoka. Ithi iBhayibheli waphika wathukanisa. La ndawo wethu wathukanisa ke wayengathi futhi wathukana wayefunga Thixo sibose uma animazi lutho. Wafunga wathi ndingafana ngana ndingatshayiswa intontono zonke into endizijoy manifunga. Athatha ndifunda abantu aba. Seqoka efungele ubuxoki. Bavele ungcwele. Bakukabani lo. Uthe xa igqiba thukanisa kugqiba kufunga exoka. Ihlabathi intoni bathandeka? Ihlabathi lathi hayi khona. Even so uxoka bhuti ubhaqwa so uxoka kuba ungongcwele. Ecawa mhla waxoka unguSathane. Sanima ngathi libaza abantu abasindisiwe. Yo cha usengxakini ubuzobambelela kwimikhuba yabantu abasindisiwe ebuhlungu uye kuYesu. Sihlezi zakukhuba uri kodwa uze uyeke nje ukuthembela. Once uyeke ukuthembela inkanuko ezimbi obukade unazo ungazani noThixo sizwe zozolawula ubomi bakho.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nivile bathandeka? Nivile? Nanku umuntu uyafa ufuna ukulanyulelwa, uYesu uyafa. Umuntu wazana noYesu uthandazana nalomuntu. Tazana nalomuntu. Oh, ngamthanda lo sisi. Wathi even intetho yakho iyakuncatsha. Iyawuzikuncatsha use-Yellow House. Iyawuzikuncatsha use-underground. Bawube Jesus. Kuthi hayibo. Uthi nawo buthi uthi hayi kadlala. Ubungcwele. Bazalwane. Ubungcwele i-DNA lufuso. Amen. Ubungcwele yincindi yofuso. Ikum lento. Ingene ngalamindi sidiswa. Noba ungayohlolwa ufuzo phakathi kwami noThixo kuzawufika sifana kuthiwa ngokaThixo lo. Amen. Amen. Ima. Yayifuna le verse endingayazi uba iphi. Ethi sinemvelo kabani? kaThixo. Ngoba nabayikhumbula. Ngoba nabayikhumbula le verse. Sinemvelo kaThixo. Mamela ngenza abantu ukufundela ngicela sendigqibele kuba iphi. Ithi isihloko le area isimilo isibongo Petro sombe isimilo namalungelo obuKristu yiva nantoni bo namalungelo obuKristu. Ubungcwele lilungelo lakho. Alright. Nibona nje ukuba amandla akhe obuThixo asiphile zonke izinto ezisingisele ebomini nasebuhloneleni kuThixo. Ngakho ukumazi lo wasibizayo ngozuko nesidima esithe ngezo zinto saphiwa amadinda amakhulukazi anqabileyo. Cela ubambe ke ngoku ukuze ngawo nibe ngamadlelane nemvelo yobuThixo. Nibe ngamadlelane, we share imvelo yobuThixo. Petros ke lo wesibini xa soyifuna chapter 1 verse 4. Glory be to Jesus. Khona le version yesilungu endiyihayala ndifuna ke ndiba ithini ba uverse Eva. By these he has given us very great and precious promises, so that through them you may share in the divine nature. Imvelo kaThixo. Iphilombe kaThixo. Nansi apha kungoku ngaphakathi. Nansi kuwe imvelo kaThixo. That is ubuThixo bukuwe xa usindisiwe. Ayonto uzophuma uyoyifuna uyoyithandazela uyithi bukuwe. uThixo ukuwe ngokuphelela kwakhe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Xa ubona ikholwa lihamba ecaleni, ubona ikholwa libhambatha kanye limpampatha, ubona umuntu osindisiwe efuna isitye ebumnyameni, mkhumbuze uba ungubani. Hayi ngeke man. Niyayazi ingxaki ebandla yiphi bathandeka? Asiziqondi, asizazi uba singubani.
kanti uyabona mina ndiyazazi ake siyapha esintwini. Amen. Siyebi esintwini. Xa ungazazi uba ungubani uzohamba ungena zonke izindlu ezizabantu. Thina ngathi amen. Xa ungazazi uba ungubani uzofumaneka kwaHadebe. Ngakusaza hayi semampinga. Ngeyamini sekwanomkholokoto. Ngeyamini nanko kwaBhayi. Akukho andithi awuzazi ufumaneka naphi. Awunaba uyafumaneka ungena uzingenisa naphi. Ngoba uzazi. Ve Nikhona bathandeka? Kukungazazi iproblem. Kukungazazi iproblem. Noma mhlawumbe lento yazi yona imfiliba lento yazi ngawe. Ubona ngosingathi makazithuthe ngokusisona sithole. Ngasicela ngoJobe komatshana. Yonke lento. Lento ingazazi nama. Ukhona umuntu endimzonda kodwa ndiyazi ukuthi ndimzonda kanjani. Ndiyamzonda umuntu wathi mandiyofunda imaths ndiye history. Ndiyamzonda lo muntu. Ngixela ukuthi kuba nthonda. So ndiyayithanda ihistory yemama zami nthonda. Mina ndiyazazi uba kunokwena omnayo. Mayela umathe. Dinge. Mutasa jinsi mwathwana sama ubani. Hayihlala ayisha utheme rate. Eminyanya lutho. Hayifayo. Ke motho wa nkopa ile nkutswana le mohlomi ke nae file kainanzi yazithutha naye yaba nibambe so kind yabona ke abakwena nqa oba kodwa uze uhlule ingaba longo wasekhaya na makazitsho ngivela bakwena but uze wazi ba nawe unganezi uphawule makale bazitsho uza okay oh hayi into esidibene nayo apha inye ingcamba. Amen. Uzawundiva bandiya into esidibene nayo nalo into kodwa akanguyiwa le kamera. Akanguyiwa le kamera. Amen. Hamba kuye abantu abasindiswe sisindisiwe. Kodwa uzoba masithwa khawuzilande ithini lensindiso yakho. Uvubalo ubungcwele kuseyinto ayisebenzelayo uyasokola uzabe ngcwele lo. Then ungamlahli ke. Mbuze niba ubusazina uba lento yoyilwela ngaphandle uThixo wakuphayo namhla usindiswa. Usazi uba ubungcwele ufuzo. That is why game ithi iBhayibheli bathandeka xa njengakhona. That is why ithi iBhayibheli obungcwele ke makuvele kwihambo yakho yonke. Ukuthi yonakele lapho. Sifuna ukubonisa umuntu sifuna ukuthini? Yes, ubungcwele. So usube ngcwele yenza le akwenziwa into uzube ngcwele. Abantu obiza uthike kuhlaliwe emdiliyeni. Kuyahlaliwa kulomuntu okwenze wanguye. Kamuntu ubonakalisa esimilweni. Awuzuli xa ufuna insango hayi insango. Hayi. Amen. But ukhabula umthombo lapha ngaphakathi. Oh ndazi manje. Amen. Ayikho ngaphandle into ezawukwenza uba isimilo sakho sibe sihle. Amen. So uyifumane ngaphandle. Into echitha isimilo somuntu ingaphakathi.
thina siphila from the inside out. Asiphili from the outside in. That is why ibandla limdaka linje ligcwele ihlabathi. Oh, anithi amen ngekuloo ndawo. Amen. That is why ibandla lingcole linje lithatha izinto zenkanuko embi zofaka phakathi. Because asikho clear into esiyiyo thina iphuma phi ngaphakathi iye ngaphandle. Xa umuntu esindiswa ungena kwimeko entsha. Amen. Ukusindiswa kukungeniswa kwimeko kwisimo esitsha. Into engazange yaba khona nakowenu. Ndithi mna kuwe ungathi ngoku ungumiki uthi utata usindisiwe, but uzuyazi le nto utata yiyo xa kusindiswa wena. Amen. Xa sokusindiswa ngokwekhaya ekhona umuntu osindiswa pheyadini kumona uqonda uba yintoni ukusindiswa, ngoba yi-change esuka ngaphakathi iphumele ngaphandle. Amen. Ngeke uqonda ukusindiswa ngenxa yomuntu osindisiwe. Hayi andazi but ndiyathemba nevili. Amen. So ungena ke ngoku sisimilo esitsha. Amen. Uphila ke yonke impilo yakho ixhomekeke kwingaphakathi lakho. Amen. Yonke. Siphila ngokusuka enhliziyweni. Amen. Hallelujah. Le meko entsha ngeyendalo. That is why ithi iBhayibhile xa umuntu ekuKristu Yesu uba yintoni? Yindalo entsha. Amen. Le ndalo ngeyobungcwele, yindalo yokwahluka. Ungena nge-nature of being different. Amen. Imeko entsha le yokuphila ake ngesixhoseni ngqo. Ungenwa yimeko entsha yobukho. Amen. Existence. Ungenwa yimeko entsha yantoni yobukho. That is why xa usindisiwe ufike ebantwini iweight yakho iyevakala. Once ube phakathi kwabantu abasindisiwe iyevakala iweight kunomuntu because i-existence yalo muntu, ubukho balo muntu, yimeko entsha ayaziwa naphi. Amen. Manzama ukuyitolika xa ndiyangasekuyekeni. Hallelujah. Sithi lempilo ke le meko entsha yendalo eyobungcwele iphi ingaphakathi ngokuhlala kukamoya gqibezela onjani. Amen. Uyabuza ubungcwele babulandwa kumoya oyingcwele. Amen. Akulandwa noba ukuphi umoya. Abulandwa kumoya wale nkonzo. Hoy bulandwa in fact buvela kumoya ongcwele. Now if sizothi ubungcwele yinto efuneka uzenze ube clean. Amen. Uba sizothi ubungcwele kukuzenza clean. Njengoba umoya oyingcwele ngumoya oyingcwele nje. Uyingcwele ngoba bengcoliswe into. Andithi nawe ungongcwele. Kodwa sithi yona funeka uzenze clean way. Njengoba nomoya nje eyingcwele ungcoliswe intoni yena. Njengoba lo sibizayo uThixo, lo ingcwele osibizile oyingcwele ungcoliswe intoni. Ubungcwele abunanto kwenza nobubi. Bunento kwenza nemvelo. Jesus. Amen. Khona bathi emakari mhlawumbe senza lonto ke ngoku transforming the mind. Ukuguqulwa kwengqondo.
Bengikhohle nokuthi uba kusengopart 2 sengisafuna ukuqhubeka lento yobungcwele. Ngoba yibani ngcwele njengoba nami ndingcwele. Masiphenduleni ke, ingabe uThixo umdaka na? No. Kodwa wehlukile wehlukile awulinganiswa. Hallelujah. Amen. Wehlukile awulinganiswa. Jesus. Amen. Uyabe uThixo akangoThixo. Ukuba kanti ubungcwele bakhe bulele kusihlambululeni kwakhe. Ngoba uthi masibe lento yena ayiyo. Amen. Ngoku ngumuntu ongekho kule ntshumayelo onokuthi uThixo masihlale singcolile ngo. Ngumuntu ongekho kule ntshumayelo. Because le ntshumayelo iyakuxelela uba unjani. Ithi le ntshumayelo wena uclean, ithi le ntshumayelo wahlukile, so uzawuzazi izinto ezingakufanelanga. Amen. Hey, ake sithethe itheme sesitratweni, uzawuzazi izinto ezingeyo type yakho. Amen. Uzawuzazi ba yabona le ayo type yami. Ndisho even nongenalwazi lwaso izinto, but yoxa iqhamuka uzawuyazi ngeyo type yakho. Amen. Buyevakala ubungcwele. Amen. Lenti kuwe. Ngeke bathandekana. Lenti kuwe. Lenti kuwe. Ubungcwele bulapha kuwe, uhamba nabo. Ubungcwele umthombo wobomi bakho. Amen. That is why kuthiwa wena njengoba ubukwena ngumthombo wobomi bakho basemhlabeni. Amen. Ngekubhayizele tu uhade. Noba ungathi wenza into efuna ukufana neyami, ngeke ngibhayizele tu. Amen. Yeah. Akho nto uhade bangayeza nayo abazongixelela yona. Ngokukwena. Kodwa angandixelela xa ndingasiqondi. Ndithi uhade bangandixelela ngobukwena bami xa ndinjani ndingasazi. Ndizibhaqe sendenza isiko ngebhoko. Ngoba lo uhade umuntu webhoko. So xa ungazazi uzowenza izinto zeminye imizi. Nithulele ntoni na? Hallelujah. Xa ungazazi uzowenza izinto zeminye imizi. Amen. Uthi wenza izinto zakwini. Yeah. Amen. Andithi niyaqonda uba ndikomakhaya lapha ndisenkonzweni. Amen. Ho. Nawo abantu abadala kanti nijonge pha emizini ba ingaba la masiko asenziwa ngendlela yakhona. Asenziwa ngendlela yakhona. Sekumanyela umuntu lo nemali. Yeah. Ayithi uxela into ayibonele esigidini. Okanye kusema ende nayi sindile kanti uyolo mama kanti kwathi. Ubukele uqonda hey. Uqonda usengxakini. Nali isiko liphithikezo. Ubhekile. Bathi abanye hayi bomkhona khawusimele ngamasiko obhutika ushumayela uYesu. Amen. Hayi mina isiko ngalifundiswa into enye. Phaya ekhaya umunye ndinobhuti uyi-1. Ndifuna ukulamulela yena kwizinyanya. Owami ubhuti uzolamulelwa ndimi ngoba izinyanya zikhohlakele sisi. Ngokubeka nje left into efanele uyibeke right bakhawula umqala. So ndifuna mhla wathi isiko ubhuti ethu wenza isiko. Ndithi ubhuti uzawuthini ke guys uzawuyithini ke le nto. Ayitsho. Uba ngiyalapha uthake khuleka mntwana yenza. Xa ngiyalapha ndithi uyithatha le nto uyithetha. Ngoba ezalapha izinto
Ngicela umxele nyani khona lapho amasiko asekwaya ngiwazi onke ne-order yawo kodwa ndenze nelinye kuba ndigade ukulamlela lo wasekhaya mhla ecisile lethu ufuna ukwenzela aba bangekho. Ndiphi apho ndikondisamngcweleni uyalile ngoba senda netunuzana into zasemaweni uthixo uyaba nenqolo wayilanda. Mina ndikule point yazi into yakho. Amen. Yazi into futhi kwazi uyiphendula. Amen. Phendula into yakho. Kanizwa ithi iBhayibheli ibani ready ukuphendula kuye wonke umuntu onibuza bale intoni nithemba leni kulena. Pendulani. Nikhona bathanda? Amen. Yenza ke ngoku yaqala action. Yenza ke ngoku wena see to it. Yenza ke ngokuba obungcwele bungaphakathi kuwe bufumane imbonakalo yangaphandle empilweni yakho. Akuthiwa xa kuthiwa apha ngesimilo kuthiwa tshintsha izinto kuthiwa thatha le nto engaphakathi uyiveze ngaphandle. Oh. Amen. Kuthiwa thatha le nto njana engaphakathi see to it that le nto kuwe ngaphakathi manifest. Amen. Mayibonakale ngaphandle. Uyabona nalapha unikwa into enzima. Amen. Haya, akakho nto uzoyisa. Awuzuyothatha nto uzibonisa abantu ubungcwele. No, lo muntu ngaphakathi konjani ongcwele nguye lo othi xa isimo sinje bathi abantu bebukele bathi uzawenza kanje. Lo ngaphakathi akudirect bayenza kanjani uphume kanje. Bathi abantu ayisiyaqala lo uyigcina kanjani lento yenzayo. Ngoba uya exhibit uyaveza. Oh. Amen. Oh, lento ithi bodla ke ngoku lento ityile. Hallelujah. Amen. Amen. Inganzima into yokubana ndithi ngokugqiba kule ndithi bodla lento ityile. Uthi yabona legusha luzibhodleka kakuhle ifuna ikukho. Amen. Awusazubhodla ntoni ke ngo eyagusha. So yobhodla mixed. Kodwa niyalibona ibandla kule nto ndiyithetha. Amen. Xa kuthiwa veza ngesimilo awuzami into uthatha ngaphakathi ubonise ngaphandle. Nabo ukuphila ubungcwele. Amen. Ndithi kuwe nabo ke ukuphila ubungcwele. Subonakalisa inkanu kwezimpi iminqweno emibi. Amen. No. Not inkanuko zakho kodwa veza ukwahluka. Lo mahluko uvayo ngaphakathi. Oh, thank you Lord. Lo mahluko uvayo ngaphakathi ubonise ke ngaphandle kuyo yonke imeko yakho yokuphila. Hayi. Hallelujah. Athi umuntu okulindele uba uzawuthatha ilitye ulibeke entloko usuke umhaka. Yeah, oh. Hayi Thixo, awufani ndiyindoda ehlebayo. Kancedwa nguYesu. Bese ngifuna ukukhinda abazali bamvuka. Amen. Athi umuntu elindele uleft uvele uphume right. Amen. Amen. Nikhona balena? Amen. Nawe ndithetha kuwe ngaba bakho abakuthenki. Khona bahlela apha kuwe. Subuze ebantwini. Buza. Ndithi na lento. Ndithi na lento. Ayinzima le nto. Ayinzima ukuqonda lo bendihlala ba itrain enama carriage ayi 60.
60 yamakhareji lapha phezulu kwakhe ngawo onke lamakhareji kungabikho courage ukuthi alizawuma lilonke basavela lonke emveni lonyanya yena amen uyambona ngashumile phayisiporweni elingile Satan andithi usindise nathi tre andizoxelela sanuzenze ngathi apha ingcono kunami andizomayifika uthandaze kulonke Nkosi ngithandaze bangakhonto velayo ngakhonto velayo uzakukhuza xa seyiqala itrain mhlawumbe i2 kilometers ngoba ngeke uyithini lento uyaxoka ikuwe ngeke uyithini ngaphakathi uthi chapter 5 verse 5 ngoba uthando lukaThixo luthululelwe ezinhlizweni zenu bese kulile wena awusamkhwazi sokuyabuya ugijima uyomsusa phila ngokweli ngaphakathi Amen. nabo ke umuntu lesithetha asithethi ngomuntu bendimxele kodwa ke ngoku ungacingi balendlela ukugayide ngayo namhlanje uzogayida ngayo kusasa ngoba ulawula yena lokho nje uthatha ngaphakathi uveza ngaphandle Amen. ezinye zimnandi uzenza ngagqibi nokutsho ezinye zinzima Amen. zinzima ezinye phila ngokusuka enhlizweni athandekayo chama lixesha cela ukuma kule ndawo phakathi phila ngokusuka enhlizweni Amen. ngoba kulapho ongcwele kaIsrayeli ehleli khona lapho ehleli khona kunesimanga